Relasiona ho selebrasaun tinan foun Imlek, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu GMN reprezentante komunidade xineza iha Timor-Leste, Kathleen Chong Gonçalves. Boa noite i benvindu mai estúdiu GMN. Boa noite, boa noite ba iha rona-na'in i haree-na'in sira tomak. Di'ak, hanesan ohin ita hotu hatene katak ohin komunidade xineza selebra tinan foun Imlek. Ba tinan ida-ne'e, komunidade xineza sira selebra ho sentidu saida? Ba tinan ida-ne'e ho sentidu saida? Uluk nanai ami agradese tebetebes ba governu ida-ne'e fó ona rekoñesimentu ba iha loron tradisionál, loron importante ida-ne'e, loron kulturál ida-ne'e ba iha Xina komunidade, bele sai, ohin la'ós férias, loron férias permanente, mas pelumenus toleránsia de pontu. Hodi nune'e maluk Timor, komunidade Xina sira, iha tempu loron ida-ne'e sira bele vizita ba malu. Sin. I tuir ami-nia tradisionál, lara barak, ami sira hanesan tia, hanesan inan, hanesan avó, ami sempre loron ne'e para fahe angpau ba iha alin-oan sira. Sin. Hotu-hotu hamutuk iha loron espesiál ida-ne'e kalan han hamutuk i aban é loron ida para ami bá vizita família kada ida-ida nia uma-kain. Di'ak, atividade saida de'it mak asosiasaun xineza sira halo iha tinan Imlek ida-ne'e? Ba tinan ida-ne'e ami halibur komunidade Xina sira iha Xina Maromak. Sin. Para halo sambaia. I sambaia ne'e para atu husu ba Maromak fó tulun ba ita-nia tinan ne'e para ita hotu-hotu bele la'o di'ak, saúde di'ak. Ida-ne'e sambaia hotu tiha, serimónia hotu, ami tomak ne'e lori ami-nia dragon dance. Sin. Bá to'o iha embaixada Xina. Sin. Fó, bá kumprimentus embaixadór Xina iha fatin. Di'ak, esperansa saida mak husi komunidade xineza sira ba tinan ida-ne'e? Ba komunidade Xina timoroan, ami hanoin katak toleránsia de pontu, tinan ida-ne'e, ami ho laran haksolok kontente tebetebes, ami husu ba tinan oin, loron importante ida-ne'e, loron tradisionál ida-ne'e, bele sai loron férias ida ba komunidade Xina, hodi nune'e ami bele selebra ami-nia loron hanesan baibain. Sin. I ami hanoin ida-ne'e mós komunidade Xina, ami-nia mehi. Se karik ami husu ona tinan barak, eskola Xina ne'ebé ami iha, ami husu ba katak ami mós iha ona planu ida di'ak, bele dezenvolve língua Xina, xinés, sin, iha rai-laran, bele sai mós international eskola ida, se karik ami bele foti hikat fila ami eskola Xina. Di'ak, señora, tanbasá mak tinan foun Xina ne'e tenke monu fali iha fulan Fevereiru, ho kalendáriu ne'ebé, kalendáriu saida ne'e? Hanesan ha'u mensiona ida-ne'e, hanesan ami-nia kultura, hanesan ami-nia tradisionál, ne'ebé ninia tinan ne'e ne'e mai iha, nia konta iha Fevereiru, seidauk iha Marsu. Depende. Sin. Ne'e maka ninia kultura maka hadehan, ne'e mai monu iha Fevereiru. I tinan ida-ne'e, tinan hanesan asu. Di'ak, normalmente komunidade xinés sira iha mundu selebra loron Imlek ho atividade karidade ba ninia maluk sira. Maibé iha nia maluk sira ne'ebé mak la iha kbiit. Iha Timor, mais ou menus komunidade xinés sira halo saida ba timoroan sira ho selebrasaun ida-ne'e? Iha ami tinan-tinan komunidade Xina, xinés barak-barak ami iha ne'e maka kontribuisaun liuliu iha ekonómiku. Sin. Ami hamutuk tinan-tinan haribu orsamentu, sosa hamutuk, sosa ai-han, sin, foos, mina, hanesan trigu, bebidas para bá vizita família sira kbiit lai sira-ne'e. Ne'e tinan-tinan. Sin. I ami iha planu tinan mai oin, se ohin ho ita-nia embaixadór ne'e bá ko'alia, tinan mai oin ami sei planu boot liu, di'ak liu, para hodi bele selebra hamutuk ho komunidade Xina tomak. Di'ak, oinsá komitmentu komunidade xinés sira iha Timor atu hametin toleránsia interrelijiozu sira iha Timor? Ami, em primeiro lugar, tanba ami sempre kontribuisaun iha ekonómiku. I ami hakarak ekonómiku, além de ida-ne'e, ami hanoin kultura ne'e, ami mós atu dezenvolve kultura iha ita-nia rai-laran. Haree ba loron boot ida-ne'e para atu konvida ita-nia maluk iha Timor-Leste hamutuk ho ami selebra loron importante ida-ne'e iha komunidade. Di'ak, oinsá komunidade xinés nia haree kona-ba toleránsia interrelijiozu ne'ebé iha Timor? Hanoin tanba ita-nia sosiedade, sosiedade ida ita hatete karik multi society. Ita-nia nasaun, nasaun demokrátiku, ne'ebé iha nasaun ida-ne'e, ita iha komunidade lubuk ida maka iha ita-nia leet, iha ita-nia sosiedade, ne'ebé hanoin ita fó importánsia ba sira-nia loron, ida-ne'e, ne'e importante. Di'ak, señora, obrigada ba ita-boot nia prezensa ne'ebé mak mai iha estúdiu GMN. I ha'u mós lori família boot GMN hakarak hato'o parabéns ba komunidade xinés ne'ebé mak ohin selebra loron Imlek. Obrigada barak. Di'ak, telespetadores, ida-ne'e mak dada lia badak ida ho reprezentante komunidade xineza, ita kontinua informasaun seluk.